Parlamentario Donny Rasmijn a cita tres minister pa yega Staten y duna rason y cuenta. E kier tende di Minister di Salud Publico, Minister di Infrastructura y Minister di Medio Ambiente particularmente kico ta e plan concreto pa yega na un dump sostenibel pa Parkietenbos. E parlamentario preocupa cu medio ambiente ta sinti falta di un maneho responsabel y sigur y na mes momento ta sinti cu e situacion na landfill no ta un prioridad pa gobierno. Asina el a conta Giovanni Muller, a E candelanan frecuente riba landfill mi tras aki a stimula e interes realmente di por lo menos un miembro di parlamento pa yama miembro di gobierno bin Staten y duna un explicacion kico por haci pa por yega na un maneho mas sostenibel di landfill na Parkietenbos. Mi ta aki hunto cu esnan e un cabin iniciativa aki, den caso di señor Donny Rasmijn, miembro di Staten di fraccion di AVP. Pa explica nos kico lo kier logra. Señor Rasmijn, bon dia. Bo kier, mi ta comprende, accion, bo kier mira algo pasa cu e dump nos tras aki, den cuadro bo kier minister na Staten. Sigur, sigur. Bon dia, Giovanni. Danki pa duna mi oportunidad pa splica esaki un tiki. Berdad, nos tin varios aña ta warda riba accion, riba tereno di dump aki. Eigenlijk, gobierno entre gobierno, nos sinta warda, pueblo sinta warda, vooral e pueblo aki tras, den vecindario. Nos sa cu e gobierno anterior bin cu un proyecto, pero tabata un guinea pig eigenlijk. Y tabata tin su gasto na halto, su pelicula y lo cual como ta finalmente no ta algo cu maneho na primintidita. Kiermen cu no tabata factibel, pero den parte tambe e parlamento backup minister, bisa cu berdad no tin sentido. Pero e problema ta cu di tempo, bo bisa casi un 6 aña pasa, nos no ta nada ainda riba teritorio aki. Nos ta aki dump aki den mesun sistema, sushi ta wordo benta, candela ta wordo pega, candela wordo pega di hende aheno, aparentemente, cu ta bin para di banda di lama of di tera, nan ta subi tereno, unda cu e trahador no ta equipa pa bisa algo tampoco, no? Imagina bo, hende aki arma, anto con e trahador ta yega, sa kende cu bisa nan, ya, bo tin cu baha tereno. Bo mester di autoridad riba nan. Bo mester un maneho hopi mas sostenibel, mas sigur, un maneho unda cu bo no ta keda wak candela aki ta tuma lugar. E candela aki ta un doorn in het oog pa pais Aruba. Tin nos no por tin control di dje y a yega tempo cu kier cu nos minister mester dilanti y tuma un decision at the soonest. Pero mi nan tin cu paga e candela aki mester keda paga, pasobra no por laga esaki pega mas. Y di dos, nos kier algo concreto, algo tangible. Tambe cu nos por sinta warda y nos no ta di nada ta tumando lugar, nos kier accion awor. E solucion mester contene aspecto di reciclahe y hasta kisas aspecto pa usa loke ta sali for di sushi aki pa produci energia. Sigur, esey ta un solucion, di berdad, manera di bisa recicla. No ta un solucion asina facil, pero nos no mester keda para, no se keda para, basta e problema aki. Señor Rasmijn, danki. E miembro di Staten ta spera naturalmente di tende proximamente for di tres minister cu a cita pa parlamento pa duna atencion particular y busca solucion inmediato, accion inmediato pa loke tin mi tras aki. Ami ta Giovanni Muller. Noticia Bon Nochi. E parlamentario a menciona cu tin diferente metodo pa atende cu desperdicio y ta consciente tambe cu ningun metodo ta barata. Director di Serlimar den proximo dia ta papia cu nos riba kico ta e tecnologia na maneho cu lo por aplica riba landfill di Parkietenbos. Correcto.